Utegeri na mumbire, thirikari ya kaunti ya Meru Mutuma Kang'ote ni agwete mbaru mirandi kathumba ya witi na mbere iria iri aja Meru rungu rwa ngavana Mutuma Ntwithinkia. Ni aria augite iji ni ngugi inene ikiringanithua na utongeria bwa au kabere na kinya kagita karia ethirite ari obisine. Akiaria ari ntere cia Kiguchwa, abisa uju kinya ni akathite ngwataniro ya ngavana na kinya MCAs ba Meru, akiuga ni gukurukira bo ngugi ciumbite kuritika. Brian Kimathi ni akurikithia. Aibukumia ngavana Mutuma Ntwithinkia mieri 100 nayo kuma obisine. No mieri 100. Ni uge bwa uria ni abisa munene kiri mantu ja nthuki mbithi na kimumbire thirikarine ya kaunti ya Meru na Mutuma Kang'ote, agitetera maendeleo ja gavana Mutuma na kuuga ngugi yawe ibatele kuthimwa na mieri umikai akiethirite ari obisine. 15, kana tiguo? Tome umukompea na ngavana bakarite miaka 5. Ome ukompea ngavana o mieri 15 na ngavana o mieri 60. Kana 12 times 5 ti 60. Ome ukompea ngavana o mieri 15 na ngavana o mieri 60. Ngavana o mieri 15 abati kwewa ka? Ngavana uria o mieri 60 ri, naretere ekuru bae ba ikundi bi tenti. Siasa ti ndwimbo. Nitukwariana? Siasa ti inya miaririe miega. Siasa i mathithio ya maendeleo. Antu aria bukoona maendeleo yakiumira, bukenda uchetha no. Itukwelewana? Akiuga bubu nyuma ya gwikinya Kiguchwa Ntigania East, na antu ni a thirikari ya kaunti ya Meru akinenkanira tenti kiri ikundi mwanya, na aria kinya MCA wa Nteleu no Stephen Gakuli agwetere ngwataniro yawe na thirikari ya kaunti ya Meru iria ikureta maendeleo. Kuretera tenti inya. Na tenti ii, tenti imwe ni antu 50. Itukwelewana? Mbwire ngavana nabwendete sana antu ba Kiguchwa. Ibo untu nukwona after mweri utathira riria ngavana ari aa, no atume officers bawe ringi. Ibukwirua tukirutanairia ngugi na ngavana. Tukenda gintu kimwe tutikomwelenka. Bwana Yesu asifiwe. Tukenda gintu na aki president tika tumwira iyu itukwendete tunenkere ki. Na tukenda ki ngavana nowe nobo twitite atia? Miaka 2 mbere ya kuria ari uchalwa, yakari atia? Ti ndwake? Ibomba ukara nthi na ngavana bagwatana njara beya ngiraundini ya. Ndiunga iji igitiga ikundi mwanya na gikeno na nkatho inyingi kiri thirikari ya kaunti ya Meru. Ngavana wetu Mutuma, ibwega ki mantu jatubwithiria kuua na kuujuria. Nkiripotela Weru TV kuuma Tigania, mbita Brian Kimathi.